Akhirnya sudah nyampe juga motherboardnya. Ini mau ngerakit motherboard komputer CPU. Ada yang pesan pengen ya pengen komputer gitu, jadi ini udah ada motherboardnya lumayan murah ya, cuman ini doang sih, dia bukan pakainya buat main-main aja. Jadi ini belinya cuman Core 2 Duo Core 2 Duo sudah dipasang dengan memori, harganya murah lumayan, dan mau dipasang di sini guys. Ini sudah beyeduk begini, bagaimana ini power supply-nya nggak tahu ini masih jalan atau enggak, soalnya ini belinya nggak pakai power supply, belinya cuma ini doang, ini sama ini. Waduh, ininya patah lagi. Wow. Sekarang gimana dong kalau udah patah gini? Nenek teh ini jadi begini dong. Tidak gini deh kalau beli second, nggak tahu ini patah di mana sih. Udah nggak apa-apa, nanti pakai apa ya. Ya pokoknya mah sekarang mah kita rakit aja. Ini udah ada memori RAM 2 GB Core 2 Duo kipas, dan ini power supply nya udah kotor begini, nggak tahu, tinggal kita pasang. Ini coba pakai power supply ini, nantilah kalau copotan gitu. Power supply ini kita pakai. Supply-nya ke sini. Nah, udah nyala ini. Dekat tadi. Udah nyala. Sekarang kita nyalakan di situ monitornya. Nyalakan, ini ada front panel ini buat power, ini di sini ada tulisannya. Ada power, kita satu ini pin ini dua ini. Nah, ini ada kabel muter kan ke monitornya, coba kita lihat. Nggak ada tampilan guys. Ada VGA, apa itu? Berarti nih, aduh monitornya keyboardnya belum belum dipasang. Ini gimana dulu dong? Keyboard pasang dulu deh, bentar. Ternyata ada masalah guys, setelah dicolokin keyboardnya, kesininya jadi nge-lag, jadi nge-hang, keyboardnya juga nggak jalan. Apa yang terjadi saudara-saudara? Bentar, sini udah tag USB keyboard. Ternyata guys, masalahnya dari keyboard. Setelah keyboardnya diganti, jalan seperti semula, seperti biasanya. Ternyata ini kalau keyboardnya itu yang murah gitu, harganya berapa gitu, 30.000 atau berapa gitu, itu nggak support ini ke motherboardnya, jadi error gitu, nge-freeze, jadi nge-hang, nge-lag juga. Ini kalau setelah diganti sama yang ini mah tuh lancar, ini lancar, dimatiin juga langsung. Errornya ternyata itu dari keyboard. Pasang aja ke sini. Kita ini bongkar dulu ini ya. Udahlah, nggak usah di video kalau nggak bongkar ya. Soalnya ini paling baut doang. Dulu udah deh. Kita golerkan dulu ini CPU ini. Digoler. Itu. Kadang kita coba pertama masukin dulu si motherboardnya guys. Bentar. Ini sih kan di sini. Tinggal tempel sini, baut sini udah. Ini sini lah. Ya, apa beda sih? Masa beda? Ini sini bukan bawahnya. Beda ini, makanya kayak sini.
ini ada sih, dikasih pas beli itu dikasih ininya. Nah ini nggak cocok sama itu, bawaan beda. Iya beda guys, harus diganti belakangnya. Kita pasang dulu ininya. Nah kalau ini cocok, berarti benar ini, pasang aja langsung. Ini ada-ada aja ini spare-nya ini. Sekarang ini casingnya udah pada hancur gini ininya. Ini kabelnya putus, ini juga kabelnya udah putus, ini baru disambung ini. Ini power. Nah ini power ini buat colokan USB. Tapi kenapa ditutup ini ya? Kemudian ya ini bisa disambung-sambungin lagi sih. Ini ada tulisannya di sini, power KDD LED, tinggal disambung aja. Oke ini udah beres, udah jalan lagi, sambung-sambung. Ini buat nyambungin dari casing ke motherboard, itu ada ke front panel, itu ada tulisannya di sana tuh, HDD LED, power LED atau power reset dan lain sebagainya. Jadi maksudnya tuh dari sini tuh kan ada tulisan nih, tiap apa itu, tiap colokan yang buat ini front panel, ini ada power buat untuk menghidupkan. Di situnya, di front panelnya di atasnya itu ada tulisannya power sebelah mana pinnya. Jadi kita tinggal colok-colokin aja guys. Ini juga setiap pin tuh ada tulisannya. Ini alhamdulillah harddisknya nggak perlu diinstal ulang, jadi datanya nggak pada hilang. Ini udah langsung masuk ke Windows, sudah ada Windowsnya masuk. Ya sudahlah,